Khaysa provincia Callao, Ilave, Perú markan uñtasinkaraktu, Perú, Ilave markana, kunsa lurasipta jilata kullakanaka, inas uka moto Cholo Taxi jay ukat jaltasipkarakta, jach'a jawira jay uksa tuqinakana, jumanakar arunt'atäpta, qhatus utjaraki ukanxa jilata kullakanaka, alt'asi sarantawayapta, jumanakasa. Moisés Chávez ukakipkarak arunt'ata khaysa Buenos Aires, Argentina markatpacha, yasta qillqant'anirakta. Yaw aksa tuqiru, yasta mayni yatichiri purnuqtaniraki, jupaxa wali uñt'ata jaltäwinakansa, deportista, ukhama atleta, chutunakiw yasta khaysa kawkitixa provincia tuqinakansa jaltaraki, Santiago de Machaca tuqin, chutunakipini alwanak t'iskuritanaxa, wali uñt'ata profesor yatichiri Ricardo Coaquira Humeres, jupaw akankaraki, jichhamanxa wawanak anakinxatan aksa tuqir kullaka Juana, yasta jupanakaru yatichsuniwayatan, siku phust'äwimpi jutantawayapxta sasin. Jay jupanakampi kusist'añäni. Jisa, ukhamaw jilata Freddy, munata markachirinaka, arunt'añäni wawanakaru, jupanaka purt'anipxaraki khaysa provincia Ingavi uksa tuqita, municipio San Andrés de Machaca. Ukansti yasta khitinakasa, yasta autorist'anipxaraki, yasta janiwa yatichiriki irpankiti, jilata Freddy, jan ukasti. Munañapampi janiwa irpankiti, jan ukasti. Autorist'anipxiwa irpiripa, director Javier Machicado Quispe, juparus arunt'añäni, jupasa yasta sillqat'anitayna ukhama. Ukatxa yasta akasa Consejo Educativo, uka secretario de acta, jilata Eloy Machaca Pacha, juparus arunt'añäni, jilatasa yasta autorizaniraki, ukatxa yatichiri profesor Ricardo Coaquira Ramírez, jupawa yasta anakiniraki, Humeres. Ukhamasa yasta anakiniraki jilata Freddy. Kuna sutinisa irpirixa, director? Javier Machicado. Javier Machicado irpiris yasta kayumpis taqataniwayatan jay ukhamay jilat kullakanaka. Mä laphi yasta mä autorización irpamay sasin, yasta kut'anxata wawanakarani qhipartayanita sasin. Yasta aksa tuqinkiw yasta bombosxa, mayni aksanxa bombo, jach'a bombosa itt'asita, tambor, ukatxa platillo, yasta mach'a lala platillo, yasta jani mamapan tapanakap apankatan, jan uka platillo jay ukampiw chustarakin. Ukhamar katuqt'añan jupanakar. Jisa, ukhamaw jilata Freddy, mayni waynuchus wali thuqunt'arakisi, wali wakist'asiskaraki. Jupanakaru katuqt'añäni pachar atipjañataki jilata Freddy, yasta tamanakas suyt'askaraksta ukhama ukatxa katuqt'añäni ampara t'axirt'awinakampi. Patito sasin allit'apxani jilat kullakanak, ukhamasti jumanakankiw, profesor, nayraqata. Kawkitixa yatiqt'irinaka Unidad Educativa Santiago de Machaca tuqitpach purt'aniwayapxaraki, Unidad Educativa Santiago de Machaca, khaysa provincia Ingavi, jay uksa tuqita. Akankiwa jilata yatichiri wal uñt'ata Ricardo, jay jupapuniya wawanak irpaniwayxatanaxa, Zavala Quispe Ronnie, ukatxay hasta Catunta Tuco Neymar, Gregorio Chávez, Aldair Quispe Espejo, Deymar, Catacora Quispe Johnson, Jazmín, jay jupas akankaraki. Choquehuanca Mamani Erika, Espejo Cantuta Marco Antonio. Kawkikis Marco Antonio. ¿Dónde está? Ahí está Marco Antonio, ¿no? Sí, ahí está Marco Antonio. Mamani Villalobos, Evelyn. Ahí está la hermana. Evelyn, ¿dónde te escondes? Allá atrás había escondido, mira. Ahí está Evelyn Quispe, Usnayo Kevin, Neymar. ¿Dónde está Neymar? ¿Tú sabes jugar? Puta, caperruso, así que ahí está Neymar. Ramos Quispe América. Villalobos Quispe Cristiano, ukatxayas. Yampasi Ticona Anaí. Zavala Mita Alan, Quispe Quispe Anderson. Te wal uñt'at Anderson. Villalobos Gutiérrez, Yamil Villegas Castillo, Dilmar, ukatxa Mamani Cruz, Dania, jay jupa akankaraki. A ver, yatichir, jalkat'anim aksa tuqir, makat'anim. Wal uñt'ata yatichir Ricardo Coaquiro pampiw aruskipt'arakiñan. Jilata Ricardo, qawqha maranakas qamarxarakta khaysa Unidad Educativa Santiago de Machaca tuqin, aski urukipanaya. Arunt'asiñani. Buenos días, taqpachani jilatanak, kullakanak, khitinakax nayraqata irptapa emisora Radio San Gabriel, Fiesta Aymara, mä jallalla purt'ayapxta taqi mayniru. Nayaxa irnaqta suxta maranaka Santiago de Machaca, Unidad Educativa. Santiago de Machaca. Jay uksa tuqin, kunjamakis wawanakas yatinchaskarak, ampi anchhit walipun jawsantan, askinjamaw, yas contrato qillqantañan sapachayampi, niyaw, askinjampanakas, ay, patito, patito, sasin walipuni phusant'awayapxaraki. Askinjama arunt'atata, yasta director parus arunt'arakiñani, niyawa padre de familia, jupanakasa jumaruxa, ya mä confianza churaniwapachatam wawanak irpariñatak. Kunjamakis wawanaka yatintasipki uksa tuqina. Khaysa tuqin walikiw yatintasipki, yatiqiri wawanaka, imilluwanaka, ukhamaraki yuqalluwanaka, ukhamaraki awkinaka, taykanaka, yanapt'apxarakiti nayaru. Jumaxa deportista jay ukhamarakita, ukhamaraki yaticht'askarakta, kuna jaltañanak, sano uka piqut anat iwinakampi sarantasipkarakta uksa tuqina. Sí, nanak waliwa nayraqataw sarantasipki, wasiw tardesa, cancha uksa tuqin taqpachaniwa, canchanxa jalanaqtasipkarakta. Wawanakamaki. Wawanakama. No, wawanakamaki, jay ukham. Waliki jilata yatichir, kunjamakisa yatint'añakama phust'awinakampi, jupanaka nayrar sarantapxañapataki. Walikiwa, en especial, los niños, niñas, siempre hay que tener un pensamiento de que, ¿no? Que los niños aprendan lo que es la música autóctona, ¿no? También tocan tarka, pues también vamos a hacer tarka, pero posterior posible va a estar. Entonces son, más que todos los niños son dinámicos, tienen sus aptitudes. Entonces, por eso hemos planificado para llegar a esta emisora Radio San Gabriel. Ah, está bien, está bien, bien, bien. Qué bien que han venido, hermano. Bueno, pues, jay ukhamata jilat kullakanaka, y hasta yatichirimpi aruskipt'araktan. Ichhasti kuns phusant'awañäni. Ya, segundo tema, vamos a interpretar cumbia. Cumbia. Cumbia, cumbia. ¿Tema? Si me quieres. ¿Cómo yo te voy a querer, pues, hermano? No. Si me quieres. Ah, si me quieres, al público, ¿no? Al público presente. Al público presente. Si me quieres. Si me quieres, si me quieres, dímelo, dice, ¿no? Eso. Ay, ukhamat, ukhamasti jiwasanakasti chuyma qhanart'asiñatak t'aqlirt'awimpi katuqt'apxapuniñäni Unidad Educativa Santiago de Machaca, jupanakaru. Arkat'aniki, mä nax saramti, yasta janiw nak ichhkamat sasina. Jilata yatichiri, jumax janiwa wawanakaruxa tukañak yatichiktati, jan ukasti educación física uksansa irnaqt'arakta, ukatxa 2019 maransa yasta jumax irpst'arakitätawa mä campeón ukhama yasta nayrïra lugar mist'apxarakitata, uka wali askiraki, jilata yatichiri, jumaxa nayraqataru sarant'askaki. Muchísimas gracias, hermana Juana. Sí, evidentemente, bueno, Santiago de Machaca, sí, gracias a Dios, las niñas en el campeonato plurinacional, sí, hemos representado al departamento de La Paz en los pluris, damas, ¿no? Entonces, felicitarles, ¿no? Por su apoyo siempre. También los papás, mamás allá son deportistas, ¿no? ¿No? Tienen campos deportivos también, cancha sintético, entonces hay para poder practicar lo que es el deporte. Qué bien, profe, siga adelante, sigue enseñando a los niños, profe. Ukatxa yasta jumaxa, yasta jichhaxa tukaña yaticht'arakta, ukax janiw jank'aki jasäkiti, wawanakampix wali ch'amaw uka yatichaña, yasta hay veces pachax janiw ist'asipkiti, yasta janikiw ratusa ukhamatimsa, ratuki p'iqirus memorizasipkarakiti yatichiri, ch'amaki uksa tuqit. Ukhama wali ch'amawa, paciencia, ¿no? Paciencia, buen humor, ukham sas, ¿no? Panin jiskt'asiñawa, ¿no? 7, 6, ¿no? Ira, arca, ukhama. Entonces, panin phusañawa. Tarqueada, uka sapaki tukt'akispa. Moseñada, uka sapakis tukt'akispa, pero zampoñax panin tukañawa. Chachawarmi, es correcto, chachawarmi. 6, 7, ukhamawa. Waliki jilata, ukhamat si yasta aka zampoñanakasti qhawqhats alt'asna, kunjamakisa, yasta qhawqhansti sasañan, qhawqhasi lurt'atasa jilata. Lurt'atawa 6, 7. Ceja uksan mä kullakarakiwa, Juana satarakiwa, ¿no? Uka zampoñanak, uka lurt'araki, uka. Sí, tukt'añataki, ukat wali uñt'ata jupaxa, jupawa uka zampoñanak tukt'añataki. Tark, ukhamaraki, kullaka. Wali askiw jilata, kunjaskisa, ukhamatxa yasta jumax yaticht'atamat, jumax nayraqatar sartaskakim, jan ukhar qhiparamti, yasta wawanaks irpasinkakïtaw, sasinsa satarakïta jilata, ukhamaxa yasta yatichiri Ricardo Coaquera, jupaw purt'ayaniraki, ukat jichhaxa jawsant'anipxirisamasti, jichha sábado jayp'uraki, ukatxa yasta irpaqas ukanakaw utjarakini, ukat ukanakarux purt'apxarakismat wawanakampi, ukay janikicha jilata, uka recojo de padrinos, ukanakas utjaraki, ukanakarus purt'apxarakismay jupanakax waynachax, además jani qarjapkit wali ch'amampi sart'apxarakixa. Ukhama kullaka, jupanakaxa wakicht'atawa, ¿no? Uka jayllinakar, uka irpaqas, nawa, cumpleaños, aniversarios, ukanakaru jayllit'iri sarañtak, wali prepartaptwa. Waliki, walipun jawsaniptamaxa jilata yatichiri, jichhas aruskipt'añäni mayni waynuchumpi, walipun thuqt'ix. Ven, joven, no te voy a pegar, no te voy a pellizcar. ¿Y de cómo has aprendido a bailar? ¿Por qué te gusta bailar? Primero tu nombre, ¿cuántos años tienes? Tengo yo 10 años. En el pueblo de Santiago he nacido. ¿Y cuál es tu nombre? Anderson. Anderson. ¿Por qué bailas? ¿Quién te ha enseñado? ¿Tu mamá, tu papá o solito en colegio has aprendido? Solito en colegio he aprendido. ¿Te gusta bailar? Sí. ¿No te gusta tocar? No. ¿Por qué? ¿Porque es difícil? ¿Y cómo sacas tu pasito? Bonito bailas, te estaba viendo. Hacia al baile. A ver, ¿puedes cantar? No, solo bailar. Wali. Pase, joven. Ukhamata yasta jisk'anakam aruskipt'añäni, jupanaka arunt'asiñ munapxarakchi. Primero tu nombre y cuántos años tiene. Mándale saludo a tu mamá, a tu papá. Y me llamo Daniel Anderson Quispe Quispe y tengo 12 años y le quiero mandar saludos a mi mamá Olga y a mi papá Eloy. ¿Ahorita dónde están? ¿Están aquí o están en tu casa? En aquí. No, no están aquí, pero están en la casa. ¿Te está bien? ¿Solita has venido? Sí. Muchas gracias. Tal vez tienes tus hermanitas, abuelitos, abuelitas. Le quiero mandar a mi hermana Erika, a mi hermana Luz, a mi hermano Eddie y a mi hermana Celia. Muchas gracias. ¿El profe es bueno o es malo? ¿Cómo has aprendido a tocar? El profe es bueno y gracias a sus ayudos del profe he podido aprender a tocar un poco. Siga adelante. Sí. Muchas gracias. ¿Alguien más quiere mandar saludos? Niños, pasen. Ya, pasa. Ukhamatxa ya está, ahorita te está escuchando tu mamá, tu papá en la casita, tal vez está aquí, mándale saludo. Primero tu nombre, tu cara. Yo me llamo Cristian Villalobos Quispe y quiero mandar saludo a mi mamá Nelly y mi papá René. ¿Dónde están? En Santiago de Machaca, mi provincia. Ah, ¿no ha venido? No, no ha venido. ¿Solito has venido? Sí. ¿Hoy día en la tarde vas a volver nomás? Sí, voy a volver. Mándale saludo a las abuelitas, a los abuelitos. Ah, bueno, a mi hermano. Mándale. Voy a mandar saludo a mis hermanos que están en otro lado, Juancito Villalobos Quispe, y a mi otro hermano, Exalto Villalobos. ¿Tu padrino de bautizo no tienes? Ya me olvidé. Waliki, sañäni. ¿Alguien más quiere mandar saludos? Niños, niñas, vengan, salúdense. ¿Cuál es tu nombre? Dilmar Limber Villegas Castillo. ¿Qué se llama tu colegio? Unidad Educativa Santiago de Machaca. Y mándale saludo a tu mamá, tu papá, ¿dónde están? Están aquí mi papá, mi mamá está en mi campo. También quiero mandar saludos a mi abuelito, a mi tío Oscar, que está en el campo también. En tu pueblo, ¿qué hay? ¿Qué animales hay? ¿Qué produce? Produce papa, llama. ¿Por qué no has traído charqui? Ah, tengo, pero no. Para mí, dices. Sí, para mí solito nomás es. Para aquí debías traer, pues. No. ¿Por qué no me dices, vos vas a traer chuño? Yo hubiera traído chuño, vos charqui, hubiéramos comido ahorita. No. Era, ¿no? Sí, era. Muchas gracias, sañäni, ukhamasti yaqha maynichumpi aruntasiñäni. ¿Quién más quiere saludarse? Ya, adelante. ¿Has traído charqui, dices, no ve? No, yo no he traído. Vamos a comer, me has dicho. Ya, mándale saludo. Yo quiero mandar saludo a mi papá que está aquí, está trabajando. Le quiero mandar unos saludos a mi abuelita y a mi tía. Quiero mandar saludos. ¿Tu padrino de bautizo? Está en aquí, pero está en otro lugar más lejos de aquí está. Y mándale a otros profesores también. Ya voy a mandar a mi profe Giovanna Quispe y al director Francisco. Un profe que es más malo, malo, que te odie. No. Al profe buenito, mándale. El profe Ricardo que nos ha enseñado él. Muchas gracias, sañäni, jichhasti mayni kullakitampi aruskipt'arakiñäni, purt'aniraki yatiqañ utata kullakita, primero tu nombre y cuántos años tienes. Nayaxa sutixaxa satawa Tania Yani Mamani Cruz, 12 maranitwa, nayaxa arunt'asiwa mamitaxaru, mamitaxaxa Jarukata comunidankiwa, awichitaxaru Eusebia satawa, taqi isch'ukirinakaru arunt'asixa. Waliki, yasta, jumax suma aymar arustaxa, mayninaka janiki puyrkiti, ¿no? Kuwalaskiraki. Arunt'asiskaki. Inasa kullakamasi, jilamasi ist'asinkstama, ukatxa yatichirinakaru, a tus profesores también puedes mandar saludos. Nayaxa mä aruntawa purt'ayanakix yatichixaru, Héctor Quelca, Hermógenes Apaza, uka kispawa. Waliki, kullakita, sarant'askakim, khitimpich arunt'asiñ munapta. Jalkat'anipxam, mamitamas, tatamas ist'asipktamaw. ¿Alguien más? Ya, makat'asinkaki, arunt'asiñäni. Armasitata. Yo quiero mandar saludos a mi abuelita que le gusta también ver la radio San Gabriel, que se llama Marta, y a mi abuelito Ezequiel, que están en el campo. Y Otros más, ¿no ve? Todos, y a mi profesor Héctor, y a mi profesor Hermógenes. A toditos. Y al director, el licenciado Francisco, y al profe Carlitos, y también a los consejos de la Unidad Educativa Santiago de Machaca. Muchas gracias, sañäni, ukhamatwa yasta jalkat'anipxarak arunt'asiri, munata markachirinaka, jichhasti yasta pacha sank'akiw jalaraki, ukar atipxañataki, kawkniri k'uchirt'äwimpi sarant'añäni, profesor Ricardo, jumaxa nayraqatar sarant'askaki, manakarus qhiparayamti, wawanakar nukt'askakim nayraqatar satätaw, ukhamasya kawkniri k'uchirt'äwimpi sarant'añäni, jilata. Ya, como tercer tema vamos a interpretar, lleva por título Malas Voluntades. ¿Por qué ese tema, profe? No, es un tema que tal vez, que se llama Malas Voluntades, lleva el nombre porque la letra hemos compuesto en ese sentido. Waliki sañäni, ukhamasti yasta jichha k'ucha katuqt'añäni, uka k'uchirt'äwinakampiw sarant'apxarakini, ukañankamasti yasta khitinas purt'aniraki Unidad Educativa Santiago de Machaca uksankirinaka. Ukhamasti amparat t'axirt'äwinakampi katuqt'apxañäni. Puni phusant'awayapxarak. A ver, mask'a lalampi ukharuxa yasta thuqt'asisa mist'awayxañäni, kawkinkis jilata, a ver, kunjams thuquntaxa? ¿Cómo bailas? Un pasito, a ver, enséñame, pues. ¿Cómo es? Así, ¿no ve? Ay, ukham walipun unuqt'arak. A ver, pasa, niña. Vamos a hablar, vamos a saludar al profesor, a tu mamá, a tu papá, a tu hermano, a tu hermanita, a tu abuelita, a tu abuelito, a todos. Bienvenido al programa. Kamisaki. Waliki. Aymar arut arst'iritati? Jani yatkta aymar aruta. Mandaremos saludos. Bienvenido al programa Fiesta Aymara. Quiero mandar saludos a mi mamá, que es en Santiago de Machaca. ¿Están allá? Sí. ¿Qué se llama? Felisa Villalobos. Felisa Villalobos. Sí. Aquí estoy tocando zampoña, dile pues. También quiero mandar saludos a mis hermanas, hermanos, y también a mis hermanas que están en Brasil. Ya. Y a mi papá. ¿Tu papá cómo se llama? Ricardo. Ricardo también, ¿ya? Después. Mi nombre. ¿Tu nombre es? Evelyn Melina Mamani Villalobos. Evelyn, ¿no? ¿Cómo te está yendo en los estudios? Bien. Bien. Ya. Y después, ¿a la abuelita? No tengo. ¿No tienes abuelita? No. ¿Abuelito? Tampoco. Ya, bueno, el papá y la mamá nomás, ¿no? Sí. ¿Amigos? Amigas, ¿no? De tu curso, ¿quién es el más travieso? El Cristian, Marcos y Roger. El Roger también, ¿no? Sí. Hace mucha travesura, ¿no? Hace renegar al profesor, ¿no? Sí. Sí. ¿Está aquí? ¿El profe? No, el travieso, pues. Sí. ¿Dónde está? Es el que está tocando bombo, el que... Ah, por castigo le han dado el bombo, ¿no? No sé. Ah, sí, por ser travieso se ha hecho castigar. ¿Él es el Cristian? Sí. Él es el Cristian. Ah, vos eres. Ah, ahorita le vamos a hacer bailar, ¿ya? Ya. Bueno, listo, Evelyn. Ya. Éxitos. Jay ukhamata, más q'alalampis aruskipt'awaraktan. ¿Quién quiere mandar saludos más? Ah, vos vas a mandar saludos. ¿Yo? Saludaremos. No. Yo voy a saludar también. De aquí está lejos también mi papito que se llama, ¿qué se llama? ¿Qué se llamaba tu papá? Ah. ¿Ah? Limber y para su papá, Zenobio, saludos, también sabe estar escuchando en la mañana Radio San Gabriel. ¿De quién su papá es, pues, Zenobio? De mi papá. ¿De tu papá, su papá? Sí. O sea, tu abuelito. Sí. Ah, él sabe estar escuchando San Gabriel. Sí. ¿A vos también te ha hecho escuchar? Sí. ¿Vos también escuchas? Sí. Ya. Mandaremos saludos. Dile algo, pues. ¿Ah? Eso nomás también. ¿Eso nomás? Sí. ¿Cómo eso nomás, pues? Abuelito, aquí estoy tocando zampoña. Tú también me has enseñado, dile, pues. No, ¿no te ha enseñado? No. También quería mandar saludos al... ¿Tu mamá? Está en el campo. También quiero mandar saludos a mi profesor Héctor Quelca, Hermógenes Apaza. Ya. También al Consejo Educativo, al profe Ricardo que nos ha enseñado también a tocar zampoña, al portero que nos sabe estar ayudando hay veces. A limpiar, porque vos mucho ensucias, no. El portero también limpia. No. Ah, ¿no ensucias? No. Ah, muy bien. Le vas a ayudar a barrer, ¿ya? Ya. Ya es. ¿Tu nombre es? Dilmar Limber Villegas Castillo. ¿Limber? Sí. Limber. No, Dilmar. Dilmer. Ya. No, ¿ya? Dilmar. Ah, ya, ya, ya. Dilmar. Ahí está, el niño más travieso. ¿Dónde está? Ah, está cargado el bombo. Jay ukhamata, ya está, kusist'askaraktan. A ver, yatichiri Ricardo. Phust'asisa, qhip qhipa phust'äwi sarantawayxañäniwa. Kuna phust'äwimpis mist'awayañäni. Se llama el tema pantalón de bayeta. Antes, bueno, pues, utilizábamos pantalón de bayeta, los varones también, así. Calzón de bayeta también. Calzón de bayeta. También, bueno, hoy en día ya los jóvenes dicen, todo es transparente, así utilizan. Entonces, es el tema del título, pantalón de bayeta. Pantalón de bayeta. Todos tienen su pantalón de bayeta, ¿no es cierto? Las niñas tienen pollera de bayeta. También, sí, sí, así es. ¿Esto también te has comprado o alguien te la ha costurado, profe? No hay para comprar. ¿Te has comprado? Hay para comprar. Ay, ay, ay. ¿Cuánto cuesta? Ah, todos. 150. Ah, ¿me lo puedes vender? Te lo puedo, enseguida te lo vendo. Ah, ya, pero no te puedes sacar aquí, ¿no ve? Ahí está, más después, ya, jilata kullaka, ukhamasti, pantalón de bayeta sasin phusant'äwimpi sarantawayxapxani, uksa tuqiru jilat kullakanaka, askirjama unidad educativa wal uñt'ata, ¿no? Ricardo, jupa yatichiriw purt'aniwarak jilat kullakanaka. Jay uksansa walipuni arunt'anipxaraki jilat kullakanaka, mayni kullakas arunt'asinkarakïnwa, jupaxa askinjama nayraqataru sarant'asipkakim sasina jilat kullakanaka. Luzbe Quispe, jay ukay, Luzbelín Quispe, Oscar Mamani, jupanaka Hernán Ollardo, Willy, Mamani Willy, hasta arunt'atarakit jupanakaw ukhamata purt'aniwayapxaraki jilat kullakanaka. Kunja kusiskañasa, walipuni anchhit urasanxa Radio San Gabriel, fiesta aymara wakichäwsa uñtasinkaraktu, jilata Roger Arati, juparus arunt'añäni, khaysa Santiago de Oje, jay uksa tuqin, achachil awichanakas uksan uñjasipkarakpacha uywanaka sasin arunt'aniptan, Roger Arratia Ramírez, jay ukhamaya. Jupapini arunt'aniptan, ukatxa César, jisa, César el Romano, ukas akankaskaraki, Ileana, kullaka Ileana, jupas akankaskaraki, jilata Martín, jisa, sonidos tuqini jilat kullakanaka, mä equipo de fiesta aymara, jay ukampiw sarant'askaraktan. José Luque, jupas arunt'ataraki, yasta akankaskarakiw jilat kullaka Juan. Jichhakuch thuquntawayañasnasti kullaka Juanita, kawkintas, akayankaskarakiw. Grupos panakampiwa, yasta walipuni aruskipt'askaraki. Jichhakuch jilata Ricardo yatichiri, pantalón de bayeta, chompita de bayeta, pollera de bayeta, sombrero de bayeta. Ah, ya quieres hacer bailar, llámale pues para bailar, tráele para bailar, jay ukhamata, yasta thuqunt'awayapxasiyampi jilat kullakanaka. Walipuniw, jilat kullakanaka, jumanakax yuspart'atapta, ist'anipxatamata, uñtanipxatamata. Ukhamasti, ahora sí, yatichiri Ricardo. Thuqunt'awayañäniti, phusant'awayañäni. Jiwasanakasti, yuspart'awayañäni jilat kullakanaka, Unidad Educativa Santiago de Huachaca, jay jupanakaru. Akaxa Eloy Chacacopa Mamani, secretario de actas jay Consejo Educativo jay uksa tuqit. Jilata Javier Machicado Quispe, jupaxa director irpirirakiwa, khaysa núcleo educativo Santiago de Machaca tuqita, jilata Javier Machicado, jumas arunt'atätaw. Ahora sí, ¿nos vamos bailando, profe Ricardo? Poesía, ¿no ve? Poesía van a, ay, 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 poesía. Muy bien, muy bien. Antes que me vaya, con un niño travieso vamos a hablar, a ver. ¿Por qué te han castigado, pues, hermano? No sé. ¿Ah? No sé. Dice que tú eres travieso. Sí. Te andas correteando, saltando encima de los pupitres. No. Había rayado, dice, el pizarrón. ¿Cómo es? No. ¿No has rayado? No. Ahí han dicho, pues, es el niño más travieso ahí. Por eso le hemos castigado, ya cargado bombo va a ir hasta el pueblo, dicen. ¿Cómo es? Travieso sí, pero no tan travieso. No tan travieso. No. Mucho, poco. Poco. Poquito, ¿no? ¿Quién es, a ver, el más travieso? ¿Quién te gana a vos? Mi compañero Cristian. ¿Cristian te gana? Sí. ¿Qué hace? ¿Qué travesuras hace? Habla, corretea y... ¿Bota los cuadernos? Sí, hay veces. Hay veces, ¿no? Sí. ¿Salta en las mesas? Eso no. ¿Eso no? No. Ay, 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 ay. ¿Qué más? ¿Cómo te está en el estudio? Más o menos. Fuera de ser travieso. Más o menos. ¿Cómo que más o menos? Tiene que irte bien. Sí. ¿Qué materia te gusta más? Matemática. Matemática. Ah, entonces tú vas a ser un buen matemático. Sí, ¿no? Yo creo. Yo creo, no. Sí, voy a ser matemático después. Sí. Eso. A ver, mandar un saludo a tu mamá, a tu papito. Mi mamá se encuentra en Santiago de Machaca, provincia de José Manuel Pando, y mi papá igual está trabajando. Y quiero mandar saludo a mi papá Freddy Espejo Choquehuanca, a mi mamá Úrsula Catunta Chambi, a mi hermano Juan Manuel Espejo Catunta, a mi hermanita Wara Casimira Espejo Catunta, ya, y a mi abuelita. A tu abuelita. Y mi abuelito, mis tías, mis tíos que están escuchando la radio San Gabriel. Ya, a toda la familia Espejo. Sí, y Espejo. Catunta. Catunta. ¿No? Sí. Catunta. Eso está bien. Jay ukhamata jilat kullakanaka. Jichhakucha, a ver, kullakita Dania, ¿no? Dania Jenny Mamani Cruz jupaxa. Ch'ullqhi, wali, wali ch'ullqhi kullakita, imill wawa, ¿no? Jay uka chapart'awayata. ¿Kamisaki kullaka Dani? Waliki. ¿Walikistati? Sí. ¿Janit asxarkta? Janiwa. Ah, ukham, jumakuna wali ch'ullqhista jay kullakita, jay ukhar makat'ani, as. Thuquntawayata, jani, chapar ararst'awayani jilat kullakanaka. Ukhamasti kullakita Dania Jenny Mamani Cruz, jay uparu katuqt'añäni, jisk'alalaru, ch'amacht'añäni t'aqhit'awinakampi. Adelante. Taqini Radio San Gabriel irpirinaka, akankirinaka jilatanaka, kullakanaka, Radio San Gabriel isch'ukirinaka, nayaxa mä chapar arust'ayapxäma, sutipax satawa wali ch'ullqhi imillitatwa. Aka Pachamama uraqisankiri, wali ch'ullqhi imillitatwa. Qawritajampisa, anatasirisa yatitarakitwa. Phullitujasa, ch'utuqujasa, thayampi juyphimpi nuwt'asi. Wiskhitujasa, qullunsa, pampansa, uksaru, aksaru, tijnaqayiri. Pukupukuta wallpitani, ankut qamaqat anuqarani, thayansa, thaysuta, juyphinsa, juyphsuta. Aka Pachamama uraqisankiri yapu lurasiri ch'ullqhi imillitatwa. Q'urawajasa, pampa q'aranakaru khatatiyiri. Jilatanaka, kullakanaka, urusawa purini, ist'apxita, yatiqan wasinaka, laxrasata susiñani, pachpa muyusampi, nayraru sarantañani. Pachamama uraqisawa, jan walt'añäni jikxatasi. Nayrajasa uñjiri, lakajasa parliri, jichhapï jichhaxa. Pachamama uraqisaruwa yanapt'axa. Kamsapxakchini, janiwa uywaktanti, jaqïtanwa, yuspagara. Santiago de Machaca, uksar arunt'añän jilat kullakanaka, waliki purt'aniptax sasina. Yatichiri, profesor Ricardo, jumasa waliki irpantaxa, nayraqataru sarant'askakim, nayraqataru yasta ch'amañcht'askakim, aka waynanakaru, kullakitanakarusa, yasta akanxa, yasta apthapt'atäpxiwa. Kunawsatixa yasta jiwasana isisa amparasampi lurt'ata isinakani, yasta bayetita, ukasti pantalonani, yasta iwijt'a arwanakar qapt'ata, ukata p'itt'ata, chumpitani, sombreroni, wiskituni, ukhama purt'anipxi kunjaskisa. Waliki yatichiri, jani chaqasitati, jutakita jutirinakansa. Muchísimas gracias por darnos esta cobertura, esta emisora Radio San Gabriel. Muchísimas gracias por esta cobertura que nos han cedido. Particularmente también saludar a la provincia General José Manuel Pando, primera sección, Santiago de Machaca. Saludar al honorable, a todos los autoridades originarias en su conjunto, ¿no? También saludar a provincia Pacajes, segunda sección Caquiaviri, cantón Casillunca, comunidad Toloco. Un saludo a todos los oyentes en esta oportunidad nos están escuchando. Muchísimas gracias.